Tuni bantukin caan ṭha ka hmuh ve caah kai lawm. Ka hmun ah kan siate kan kan pale le ka hawile nih tu thla chung he worship kong chim ve ko tiah caan an ka hoih e. Tu November thla chung vialte he hika hmun ah kan rat tikah a biapi bik a biapi in ka chim dingmi cu hika biakinn chungah zumtu hna kan i pumh tikah zeidah kan tuah awk a si, zei ruang ah dah kan tuah timi pawl kha keimah nih tu thla chung he chim dingmi ka si. E kai lawm ti kha van chim ta ka duh e. Atu he a voikhatnak si lai ca khan kan tuahmi practical lei si loin khan Bible nih Khrihfa hna kan zumh ning, Pathian he zei ruang ah dah kan biak he ti kha tuni ah hramthawknak ah van chim ka duhmi si e. Mirang holh cun worship theology ka ti lai ma, the theology of worship khakha tuni ah ka van chim dingmi si lai e. E Lai holh in khan leh awk a vun har ngai e. Lai holh in kan chim si khan cun Khrihfami kan zumhnak kong, zei ruang dah Khrihfami nih Pathian he kan biak kan zumh timi kha van chim ka vun chim dingmi kha si. E worship timi he Mirang holh in cun a fiang ngai natein Lai holh ah hin caan tampi cun ai laklawh caan khi um. A ruang cu worship timi ah khin Mirang ah cun a caan ah cun verb zong in hman khawh si e, noun zong in hman khawh si. E Pathian kan biak timi khi we worship ti kha si. Ma cucun worship ti a khin caan ah cun biaknak ti zong khi a va sawh duhmi kha si ca khan kha kha a caan tete a vun laklawh caan um si ahcun ka chim duhnak khan nan vun ka theihthiam dingmi kha vun chim tak ka duhmi si. E a voi khatnak si ca khan a sau deuh si le vun ka ngaithiam te law toi khawh chung vun vun chim khawh kai zuam lai. E zei ruang ah dah Pathian nih zeizong vialte hi a ser hnga ti kha pakhatnak ah question bantuk introduction bantuk in vun hal ka duhmi si. E kan theih bantukin Pathian cu a sining ah a ummi cu zeidah si ti si ahcun amah tein a ummi, amah tein a nung khomi Pathian a si. E phundang in cun amah leng in zeihmanh a herh lomi Pathian a si. E zeidang vialte hi cu vawlei cung van le vawlei a ummi vialte he kanmah loin, oh, sorry, Pathian loin a nung kho lomi lawngte kan si. Kanmah le kanmah chungah hin nunnak a ngei lomi lawngte kan si. Fawinak cu kanmah tein a sem khomi le kanmah tein a nung khomi pakhat hmanh kan um lo. Sihmanhsehlaw Pathian cu zeizong, zeizong vialte a sertu a si i hi a sermi hna lo hin a nung khomi Pathian cu kan biakmi Pathian lawng a si. Cucaah cun question hal awk hal lo awk ṭha lomi cu zei ruang ah dah a herh lomi sermi vialte cu Pathian nih a ser kun ti kha question tuah awk a um. E mah phi cu Pathian Pathian nih amah caah amah biatu dingah a sunparnak caah zeizong vialte he a kan herh lo bu ah a kan sermi kan si ti kha Bible nih a kan cawnpiakmi a si. E lamkaltu 17 chungah cun Pathian nih hin kan nunnak thaw tiang he amah nih kan pek e kan chuah hnganak caan le kan chuahnak hnga hmun vialte hi Pathian nih a plan chungah um dih e tiah Bible ah a kan ti e. Pathian nih kanmah kan tuahpiak khawh hnga, Pathian he kan tuahpiak khawhmi pakhat hmanh a herhmi um lo. Sihmanhsehlaw kanmah tu nih hin Pathian a herhmi kan si ti kha Bible chungah a kan cawnpiakmi kan si. E cucaah cun zeizong vialte Pathian nih a ser hnawhchan le zeizong vialte vawlei kan hmuhmi vialte kanmah minung lila kan um hnawhchan he Pathian nih a kan ser hnawhchan he amah biatu dingah worship kongah Pathian nih a kan sermi kan si ti kha pakhatnak ah vun langhter ka duhmi si. E worship timi cu amah biafang te kha tawifiang te vun chim khawh ka zuam lai e. Literally in sullam kha a biafang tein kan leh si khan cun Mirang nih cun to bow down ti khi si e. Minung pakhat hmai ah silole thil pakhat hmai i va kun khi si biak timi cu. E cun phundang in cun minung pakhat ma thil pakhat khat kha va ṭihzah, va upat, Makhakha si. Culawng cu si loin minung pakhat maw thil pakhat khat kha man ngei ah chiah, sunhlawih, upatnak pek le thangṭhat ti kha worship timi nih khan a biafang nih a vun langhtermi kha si. E worship timi hrimhrim ah khin a bia ah khin Mirang holh in cun worship ti kha si i pakhatnak khi a biafang Mirang holh phun biadang pakhat ummi cu worth timi kha si i cucu man timi kha si. Man timi khi a langhter duhmi a si. Cucaah cun worship timi nih a va langhter duhmi cu zeidah a si ti si ahcun thil pakhat kha sunhlawih i man ngei i va chiah khi worship timi nih a va langhtermi kha si. E cucaah cun zumtu hna nih worship tiah kan ti lengmang mi cu zeidah a si ti si ahcun Pathian kha zeizong vialte nakin a sunglawi bik, man a ngei bik, thangṭhat ai tlak bik tiah kan ti Pathian kan biakmi kha zumtu hna nih thangṭhat biak kan ti lengmang mi cu mah kha worship timi nih a va langhtermi kha a si. E mah cucu worship kong cu tu kan Bible vialte khi a si i ka chim bantuk khan zeizong vialte Pathian nih a ser hnawhchan minung si ah culawng cu siloin Jesuh Khrih vawlei ah a rat i a kan khamh hnawhchan he biaknak kong ah a si. Mission kan ṭuanmi zong he biaknak kong a si timi kha tuni chun ah tawite vun chim ka vun timhmi cu si. Pakhatnak ah Pathian Pathian cu tunai ka chim bantukin Genesis pakhat pakhat ahcun a timi cu a hramthawk ah Pathian a um i amah nih zeizong vialte a ser dih e tiah a ti. E phundang in cun zeizong vialte kan hmuhmi siseh kan hmuh khawh lomi vialte zong he Pathian nih a sermi, Pathian nih a thawkmi an si ti kha Bible nih a kan cawnpiakmi an si. E cucaah cun pakhatnak ah cun Pathian hi zeizong vialte thawktu le zeizong vialte a sertu a si ti kha kan hmuh khawhmi kha si. E cucaah cun cu chungah cun kanmah minung in kan chim si cun kanmah lila zong kha amah nih a kan sermi kan si caah e cucu a kan sernak ah cun zeidah ai tinh timi kha Bible ah kan theih zungzalmi kha si. E tuni zong a tlawmpal te cucu vun chim ta ka duh. E Isaiah 43 chungah kan hmuhmi cu a hme paruk in pasarih kar ah khan pasarihnak a donghnak te lawng kha ka vun ti lai i a timi cu annih cu keimah mi an si i keimah sunparnak petu dingah ka sermi an si tiah a ti. E annih timi cu a mi hna minung kha kan si i cucu a kan ser hnawhchan kha ka hin Pathian nih a vun timi cu amah sunparnak petu ding hrimhrim ah khan a kan sermi kan si ti kha a bia kan hmuhmi si. Isaiah 43 21 ah a vun ti ṭhanmi cu zeidah si ti si ahcun ka thimmi ka mi hna cu keimah ca i kaa sermi an si. Anmah nih ka thangṭhatnak hla cu an sak hna lai tiah a ti. Pathian nih hin amah nih amah ca a sermi kan sinak kha ka hin vun kan langhtermi kha si. E cucaah cun Salm zongah tuni zongah Salm fung, fung zakhat ah khan ka hin ka pa ṭiapa nih a kan relpimi kha si. Pathian biatu dingah Pathian nih a kan sermi kan sinak le Pathian biak he Bible nih a kan forhnak kha a ruang cu amah hi sertu a si i amah caah sermi kan si caah khan si. E Salm 95 ahcun Tinte a hme paruk in pasarih. Ra tuah u, kun u silaw bia u sih. A kan sertu Bawipa hmai ah cun kan khuk i bil u si a ti. Ka zong hin a vun langhtermi cu zeidah si ti si ahcun zeiruang dah Pathian cu kan biak lai i kan thangṭhat lai ti si ahcun a kan sertu cu amah a si ca khan ra u law bia u silaw kun u si ti kha ka hin a vun langhtermi kha si. E Salm zakhat kha ka vun rel ṭhan hmanh lai i vawlei mi vialte hna lunglawm in Bawipa cu hla in thangṭhat u. Bawipa cung lunglawm tein bia u law lunglawmhnak hla he a hmai ah cun ra chuak u. Bawipa cu Pathian a si kha zeitik hmanh ah philh hlah u. A kan sertu cu amah a si i kan kannih cu amah ta kan si. A mi kan si, a tuurun kan si. A kut, a kut chungah cun lawmhnak he lut tuah u. A tual ah cun thangṭhatnak hla he lut tuah u. Amah cu lawm u law thangṭhat tuah u tiah Salm zakhat zong ah khan Salm caṭialtu nih a vun kan fial ṭhanmi a si i khamen a si. E, tuah ṭhimṭhim dingmi kha a si i cu a ruang bik cu Pathian hi a kan sertu amah caah a kan sertu a si caah khan kan thangṭhat ding a sinak kha a vun langhtermi kha si. I nawlbia ngan tiah kan theih lengmangmi kha Matthai 22 37 a khin um i zultu pawl nih an halmi kha si i Jesuh nih a lehmi hna cu zei hi dah nawlbia ngan bik si tiah an hal tikah khan Jesuh nih a lehmi hna cu Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak na ruahnak dihlak le na nunnak dihlak in na dawt lai ti hi a si tiah a ti hna. Emah khan zeidah a langhter ti si cun worship kong kha si. Pathian dawt timi cu Pathian sunhlawih le Pathian ca i nun, Pathian he a ṭha bik, a sunglawi bik, biak a tlak bik tiah ruah i amah ca nun kha va dawt kha si. E cucu nawlbia vialte lakah a ngan bik a si e tiah Jesuh nih a zultu kha cawnpiak hna. E sihmanhsehlaw cucu nawlbia a ngan bik cu minung nih kan tuah ma tuah lo ti kha Bible ah kan hmuhmi cu sualnak nih kan nun a uk caah cu sertu zeizong vialte a sertu le amah caah a ser a kan sertu cu bia loin sermi a biami kan sinak kha Bible ah kan vun hmuh ṭhanmi kha si. E cucu kan kan theih zungzalmi kha si Rom chungah khan kan hmuhmi si Rom a ngan pakhat chungah khan ka vun rel lai i 21 in 22 kha ka vun rel hmasa lai. Pathian, Pathian cu hngalh cu an hngalh ko, sihmanhsehlaw pek awk a simi upatnak kha an pe duh lo. A lawmh zong an lawm duh fawn lo. An ruahnak kha pakpalawng tu ah a cang i an lungthin kalawngpi cu muihnak in a khat. Annih nih cun kan fim an ti, sihmanhsehlaw mihrut an si. Thi a thiam lomi Pathian tu kha bia loin thi a thiammi minung le va le saram le a lawn in a lawnmi thilnung he aa lomi sermi milem tu kha an biak hna a ti. E Pathian cu zeizong vialte cungah nawlngeitu sertu amah caah sermi kan si nain amah lawnglawng kha thangṭhat a tlakmi si nain sualnak ruangah minung nih zeitindah kan tuah ti si ahcun thangṭhat ai tlakmi amah Pathian sertu kha bia loin a sermi thilnung tu kha sualnak nih a kan biaktermi kha kan si. Culawng cu si loin Rom pakhat ṭhiam ah khan 25 khan a vun pehmi cu Pathian kong i biatak kha lih ah an thlen e tiah te. Pathian kong i biatak kha lih ah an thlen, sertu kha bia loin sermi thil tu kha an biak hna te. Sertu cu pei zungzal in thangṭhat awk a simi cu a si cu tiah ka hin a vun ti ṭhan. E cucu minung kan dirhmun si. Pathian nih amah ca sermi minung kha amah thangṭhat loin a sermi thil tu kha kan biak hna. E cucu nawlbia ngan kan buarnak cu si. Pathian dawt ding, Pathian biak ding kha nawlbia ngan bik a si natein a ngan bikmi kha kan buar. E cucu phundang in cun nawlbia a ngan bikmi kan buar caah khan minung cu zeidah kan si ti si ahcun cu a ngan bikmi kan buar ruang i kan buarnak nih a chuahpimi dantatnak hi ing dingmi kan si. Cucu hremhmun kha kan si. Zungzal thihnak kha kan si. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan dawt tuk caah amah nih a kan ser amah biak dingin kan si ko bu kan biak lo i kan sual cuahmah lio ah a sermi thil tu kan i thim cuahmah lio ah Pathian nih amah kan biak ṭhan khawh nakhnga lam a kan sialpiakmi um. Cucu a fapa a kan peknak kha si. E cucu Bible ah Bible a hram thawk in a dongh tiang Bible thiammi hna nih a kan cawnpiak zungzal bantuk Jesuh Khrih kong a si, khamhnak kong a si tiah kan ti zungzalmi kha si. Culawng cu si loin fak deuh in thuk deuh in vun ruah si ahcun Bible i a hram thawk in a dongh tiang ai tinhmi hi biaknak kong a si, worship kong a si. E cucu zei biaknak dah si ti si ahcun Pathian a biatu ding a si lomi hna nih Pathian deu an biaknak chungin Pathian tak kan biak khawh nakhnga Pathian nih lam a kan serpiaknak kong le a kan khamhnak kong a si. E cucu a si i khamhnak nih ai tinhmi hi kutkhat Peter a ngan pakhat a hme pakua ah khan cun kan zumhnak nih ai tinhmi hi kan thlarau khamhnak si te. Natin phundang in vun chim khawh a simi zeidah si ti si ahcun khamhnak nih ai tinhmi cu biatu taktak chuahter a si. Khamhmi hna nih Pathian kan biak. Khamhmi hna lawng nih Pathian kan biak khawh. Pathian a lawmhtermi biaknak hi Jesuh Khrih a zum i sual ngaihthiam a simi hna lawng nih kan pek khawh. Cucaah cun khamhnak nih aa tinhmi cu zeidah a si ti si ahcun Pathian a biatu taktak chuahter kha si. Cucu Jesuh Khrih a rat chan zong kha a si. I minung vialte he pakhat khat cu kan bia cio. We are all worshipper. Pathian deu ma kan biak silole Pathian tak dah kan biak ti lawng kha si. E cucaah cun khamhnak nih aa tinhmi cu Pathian a bia lomi hna zum lotu hna kan ti lai tu tu chan holh cun zum lai holh in cun zum lotu hna kha Pathian tak an biak khawh nakhnga Jesuh Khrih a kan khamhnak kong in khan biatu taktak ah thlen kha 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 ai tinhmi cu a si. E atu ah hin kan Khrihfabu ah kan tu tu thla chung kan team cu dah si ti sun rian lian ngan ti si the Great Commission ti si Jesuh Khrih nih van a kai lai ah a kan fial takmi vawlei cung khuazakip ah a thawngṭha chim ding kha si. Cu phundang cun mission kha si. E Khrihfabu zong nih a hmuitinh ding a si tiah siamang zong nih a kan cawnpiak lengmang mi kha si. E cu mission zong nih ai tinhmi cu zeidah si ti si ahcun biaknak kong a si. Pathian deu a biami hna zum lotu hna kha Pathian taktak an biak khawh nakhnga Jesuh Khrih kong va cawnpiak kha si. Cucaah cun mission nih ai tinhmi he biaknak a si, biaknak kong. Mah ah khan tuan deuh ka chimmi worship le a verb le a noun a vun laklawh tawnnak kha si lai holh in cun. E cucaah cun the goal of mission is worship ti kha Mirang holh in cun kan vun chim duhmi kha si ti kha vun theihter ka duh. Mah caah cun phundang in cun tu zumtu hna nih khamhnak khamh kan timi le biak kan timi khi ai khat in ruah khawh a si a biafang khi. A ruang cu Pathian kan biak timi cu khamh cangmi lawng nih Pathian hi kan biak khawh. Cucu zeitindah khamhmi cu zeidah kan si ti si ahcun cu Pathian Jesuh Khrih thawngṭha a zummi kha kan si. Cucaah cun khamhnak timi le khamh timi le biak timi kha phundang cun ai khatmi kha a si ti kha Bible nih fiang tein a kan hmuhsakmi kha si. I cu Pathian a bia kho ti lomi Pathian Pathian tu bia loin sertu a biami hna minung cu Pathian nih amah kan biak ṭhan khawh nakhnga a fapa in a kan khamh ṭhan i cu a kan khamhmi a khamhmi vialte cu Pathian a biatu ah kan i can ṭhannak kha Bible nih a kan cawnpiakmi kan si. I cu Pathian a biami Pathian a zummi Khrih thawngin Pathian a zummi paoh cu zungzal in a biatu dingmi kha kan si. Hi vawlei cung ca lawng si ti loin vanram kan va kai te tik zongah khin Pathian biak kha kan rian ngan bik ding kha si. Sihmanhsehlaw ai va dan te lai nak zeidah si si ti si ahcun vawlei ah hin cun sualnak he ummi kan si rih caah lungthin takin kan bia kho tawn lo caan tampi ah caan tam deuh cu. Sihmanhsehlaw vanram ah cun sualnak um ti lai lo caah thinlung takin dihriam taktak in Pathian a thangṭhat te ding kan sinak kha a si. E cucu Bible nih a kan cawnpiakmi biaknak Khrihfami hna nih kan zumhnak biaknak cu ma cucu a si ti kha hinah vun chim ta ka duhmi si e. Mission mission vialte vawleicung ah kan tuahmi vialte khamhnak thawngṭha kan chimmi vialte hi cu an dong dih te lai. Vawleicung caan chung lawng ah a hmun lai. Sihmanhsehlaw a hmun dingmi cu biaknak a si, worship timi hi. Mission kan ṭuanmi hi vawleicung kan um chung lawng kan ṭuan lai sihmanhsehlaw mission nih a vut chuahtermi worship tu cu vancung zong ah khin cu worship cu a pehzulh dingmi kan sinak kha kan biaknak kan zumhnak nih a kalpimi kha si. I a donghnak ah vun chim ka duhmi cu conclusion bantukin nangmah le keimah vawlei ah kan um hnawhchan hi Pathian nih amah caah a kan ser caah kan si. Amah biatu ding ah sermi kan si. Sihmanhsehlaw sualnak nih kan nun a uk i amah bia loin sertu bia loin sermi kan biaknak chungin Pathian nih a fapa a kan pek i cu a zummi paoh cu amah bia khotu ah kan ser ṭhan. Cu cu amah kan biak khawhnak a lam cu Jesuh Khrih thawngin a si i cu Pathian mi vialte nih an biak khawh ṭhan nakhnga vawlei ah a thlahmi kan si i mission a umnak cu mah cu ruangah cun si. Cu mission a ṭuan dingmi cu kan si. Vawlei ah kan nun chan he kanmah hi Pathian biatu kan si kan si tiang lawng si loin Pathian a bia rih lomi vialte zong Pathian an biak khawh nakhnga Pathian khamhnak an hmuh khawh nakhnga kha zumtu hna nih kan zumhnak kan biaknak hi mah hi a si ti kha tuni ah vun langhter ka duh i minung kan um chan cu Pathian biak ding ah a si i khamhnak um chan cu Pathian biatu chuahter ding ah a si. Cun mission kan ṭuan chan cu Pathian deu biatu kha Pathian tak biatu ah thlen kha a si. Culawng cu si loin vanram a um chan cu Pathian he dihriam tein sualnak um ti lonak hmun ah zumtu vialte hna nih kan thangṭhat khawh nakhnga si ti kha tuni chun ah a thuk ngaimi bia kha cawnnak kha tawi khawh chungin a hramthawknak ah vun chim ka duhmi si i hmaizerh lei ah zei ruang ah dah kan hlasakmi te hna macun hika hmun ah kan rat i kan tuahmi he zeitluk in dah an biapitnak le zumtu hna zerhfate kan i pumh a herhnak le hika hmun ah kan tuahmi hi kan nunnak ah zeitluk in dah sullam an ngeih ding a si le kan herh dan kha a ralaimi zerh chungah khan chim ka vun zuam te dingmi ka si i kan theihmi Pathian bia amah lila nih thluachuahnak kan pek piak ṭhan ko seh.